Bueno, seguimos con índices. Hemos visto cómo crear índices únicos, los índices comunes, los índices primary key que se crean automáticamente. Veamos cómo eliminar los índices. Para eliminar un índice usamos el comando SQL drop index. Por ejemplo, drop index y-editorial on y el nombre de la tabla del cual vamos a eliminar ese índice. Se elimina el índice con drop index, se ha ido del nombre índice para la clave on, el nombre de la tabla a la cual pertenece. Podemos eliminar los índices creados con index o con unique, pero no el que se crea al definir una clave primaria. Un índice primary se elimina automáticamente al eliminar la clave primaria, tema que ya veremos cómo eliminar la clave primaria. Probemos de eliminar los índices unique y index. Pasemos al MySQL Workbench, vamos a crear la tabla libros y vamos a definir tres índices. En realidad, el primary key se crea automáticamente, el índice y-editorial sobre el campo editorial y el índice título editorial que va a tener el título y la editorial, o sea, va a ser un índice compuesto. Pasemos a hemos borrado la tabla inicialmente y la hemos creado con estos tres índices. Podemos ver los índices llamando show index y como vemos está el índice primary, el y título editorial que como es compuesto, ¿cierto? El primero en la secuencia del índice y el segundo, los dos campos título y editorial, título editorial y finalmente el índice y-editorial que es únicamente por el campo editorial. Para eliminarlo vamos a eliminar el índice y-editorial. Ejecutamos drop index, nombre del índice y de qué tabla pertenece ese índice. Como vemos se ejecutó correctamente. Si mostramos los índices tenemos el índice y-editorial eliminado. Han quedado los otros dos índices, el primary key y el título editorial o i-título editorial. Eliminemos ahora con drop index el i-título editorial de la tabla libros. Se ejecutó correctamente y si mostramos los índices solamente quedó uno, que es el que no podemos borrar, que es el índice primario. Hagamos otro ejemplito más. Vamos a crear lo primero que nos pide, un instituto de enseñanza, guarda los datos de sus alumnos en una tabla llamada alumnos. Elimine la tabla logtable si existe. Vamos a crear la tabla alumnos con esta estructura que nos pide. La tabla alumnos define los campos año, número, nombre, documento, domicilio, ciudad, provincia. El primary key va a estar constituido, va a ser compuesto por el año y por el número. Un índice único que va a ser por documento, no puede haber dos alumnos con el mismo número de documento, pero creamos un índice único con la idea de que si hacemos consultas múltiples, o sea, muchas consultas sobre ese campo, los accesos a la información sean muy rápidas. Y también creamos un índice llamado i ciudad-provincia por los campos ciudad y provincia. Vamos a ejecutar perfectamente. Ahora nos pide mostrar los índices y hemos dicho que para mostrar los índices tenemos el show index, el comando show index y indicamos el show index de la tabla alumnos en este caso. Y ahí tenemos los tres índices. El primary, que está constituido por los campos año y número. El índice -documento, que está constituido únicamente por el campo documento. Y el índice ciudad-provincia, por los campos ciudad y provincia. El siguiente punto que nos pide, elimine el índice y ciudad-provincia. Y drop index, hay que eliminar el índice y ciudad provincia, drop index ciudad provincia on alumnos. ¿Sí? Vamos a ejecutar la eliminación, comando ejecutó correctamente y vamos a ver que desapareció el índice
y ciudad provincia que habíamos creado anteriormente. Vamos a intentar eliminar el índice primary. Bueno, no debería permitirlo. Si hacemos drop index primary on alumnos, como vemos, inclusive nos marca error, no se va a poder ejecutar porque no se puede eliminar un índice primario. Hay que eliminar no el índice, sino la clave primaria, que veremos más adelante. Elimine el índice único. Para eliminar el índice único, i-documento, vamos a también con el comando drop index i-documento con alumnos. Si lo eliminamos, se ejecutó correctamente. Si mostramos los índices, como vemos, únicamente ha quedado el índice primary, el primary key. Bueno, con esto hemos resuelto este problemita y ya hemos visto entonces cómo hacer la eliminación de índices de una tabla, teniendo en cuenta que solamente podemos borrar los índices comunes y los índices únicos. Gracias.